Togotigana nayio na goika ase ekaunti ya Kisii. Omokaunti komanda bw'ekaunti ya Kisii Charles Kasesi nigo bono atebire ng'a nigo barachi kogenderera nobonyabi bw'amariogo y'ogotindia naboigo okorwania esegi y'amarwa atancheiri ime y'ekaunti. Ase ekeri nigo amariogo ayio abeire kagosaria abanto abange na bono tibagochi kong'usa magega ase obonyabi obo. Ayaiga maiga y'abanyanyimbo b'ekaunti ya Kisii abwo obotuko bokiera igoro obotuko bokiera rero babete bakobwata omonto oyomo oyio bono onyorekanete amo na amariogo y'ogotindia chingaki barenge amo nabanyanyimbo bande abwo bagokora obosagani bwa abasaria ase ekaunti. Aya iga nigo achire chingaki eserekari egenderete korwania amariogo y'ogotindia ase ense engima. Chingaki echio boigo nigo babegete ebiara chigari inye echio chiabogoretie enyasore chiguni emerongo etano ase korende omorundia bw'egari eyemo ase echio abete kagochibichuko Korende nigo atigeretwe chingoma chia risasi ase okogoro kwaye. Nigo bono omokageri oyio abe airetwe goika ase egetaseni ki'abanyanyimbo kia gesonso, ase bono arachie komokerigwa egetambokero. This operation will continue and we are determined that we shall be able to finish this kind of business or trade which is dangerous to our society. All the, we have conducted a multi-agency operations that include our intelligence-led multi-agency, that's NIS, and we have invested a lot in terms of intelligence. So that's why we are able